Пидегі школа-интернаттың биология ӱгретчізі Елена Кудергина тӧртінҷі класста урок апарча. Пу кӱн олғаннар аймах ӧзімнернең, ол санда кізі одырчатхан чахайахтарнаң танысчалар. Пілдістіг ползын тіп, ӱгретчі наа пілістерні кӧзідімнернең тыдарға кӱстенче. Іди класстаң сыхсох ӱгренҷілер теплицада пол парчалар. Часхы тус пірсіңай чайғыға айлан парчатханға тӧӧй. Ибіркізі кӧпегес турча. Мында чалбах пӱрліг калла ӧзім кӧп ӧскірілче. Аның ах ӧңніг ханатха тӧӧй чахайағы уғаа сіліг кӧрінче. Ол ӧӧнінде апрель-май айда чарыладыр. Ідӧк теплицада сағам амариллис паза роза чахайахтары ӧңненче. Елена Анатольевна биологияны ла апарбинча. Ол ідӧк теплицаның устағҷызы. Аннаңар кӧп тус пу ӧзімнер аразында иртіредір. Школаның олғаннары, тізең, айда пір хатап пеер хайди даа кил парчалар. Сым одырбас таа палалар мында амырап парчалар. Кинденең не ӱгрен полбас, хаҷан мындағ практика, кічіг даа практика полза, хаҷан олар пеер килчелер, пу чахайахтарны кӧрчелер, прай сарханнаң кӧргілеп, тутлап, чистеп, палаларға ниик тема пирелер, я, ниме. Ідӧк экскурсияға килзе, олғаннарға хынығ кӧріп аларға. Пістің, ниме, теплица хысхызында мында мындағ сіліг, кӧк, кӧгерче прай ниме. Пидегі школа-интернатта 20 аалдаң прай 139 олған ӱгренче. Кӧп сыбызы іҷе-пабазынаң хада тынағ кӱннерінде ле полча. Че ӱгредіг учреждениезі ол улуғ сӧбіре. Мында олғаннар пілістердең пасха ідӧк тоғысха кӧнікчелер. Іди ӱгренҷілер школаның ӱчігінде ас-тамах одыртарға полысчалар. Ирткен чылда аннаң 124 муң салковай парыс иділген. Ол син ахча прай ӱгредіг учреждениезін 10 кӱн азырирға читкен. Пістің ещё позыбыстың школабыстың огороды пар, я. И, ниме, рассада сығарчабыс мында, прай рассаданы сығарчабыс. Ідӧк тасхары одырчаң чахайахтарны мындох одырчабыс. Ниме, аның, ну, тузазы читсе, олғаннарны хада пеер кил, пол чахайахтарны тазып, школа тастын сіліглепчебіс. Пидегі школа-интернаттың теплицазында аалҷыларға экскурсия иртірілче. Аалдағы олған садтарының иркеҷектері мында ідӧк полғаннар. Ағаа хоза школаның кибірі пар. Аалҷыларға паза ӱлӱкӱн таныхтапчатхан улусха сыйыхха чахайахтар читірілче.